Ils 23 da zercladur sogna Cazi cun 10.000 marters. Entuorn 140 onns suenter la naschientscha da Jesus Cristus possedeva igl imperatur Adrianus in capitani cul num Acazi che cumandava sur dad ina armada da 10.000 umens pagauns. Avon che ir cun sia armada encunter ils pievels rebels dall'Asia ha el sco emprem vuliu far in sacrifeci als dieus jasters, sinaquai ch'els concedien ad el la victoria. Mo il bien aunghel pertgirader ei sefatgs veseivels e detg ch'el dueigi embratschar la cardientscha da Cristus, sch'el vegli victorisar encunter ses inimitgs. Acazi, gidaus da Diu e sclarius cun ina speciala grazia, ha dau ureglia a siu bien aunghel. Lez instruescha il capitani cun tutta sia armada els misteris dalla vera cardientscha, aschia che tuts bandunan la religiun pagauna ed aduran Jesus Cristus per ver Diu. Igl aunghel ha garantiu che quei sulet ver Diu vegni ad esser lur agid. Lu semetta Acazi cun sia armada convertida legramein encunter igl inimitg, petga quel valerusamein e contonscha aschia ina victoria triumfonta. Suenter quella ventireivla expediziun ei Acazi cun ses 10.000 umens vegnius menaus digl aunghel sil cuolm Ararat damaneivel dil marcau d'Alexandria. Igl imperatur Adrianus, che saveva buc nua che Acazi fussi cun sia schuldada, fa ussa tut il pusseivel per endriescher il liug. Mo cura ch'el ha survegniu novas dall'armada e che tuts seigien seconverti tier la cardientscha catolica, sche ha igl imperatur duvrau tuts pusseivels mettels da trer els puspei anavos tiels dieus jasters. Mo vesend che ne empermischuns ni smanatschas pudevan scaffir enzatgei, sche sentenzia Adrianus tuts al marteri a moda semeglionta a quella da Jesus Cristus. Per exequir tala tortura ha Adrianus duvrau in'autra armada che ha ligiau ils generus confessurs da Cristus, picgiau e lu crucificau tuts. En quels turments ein ils sogns semussai zun pazients, engraziau a Diu per tot bien retschiert e selegrai da saver vegnir battegiai cun lur agen saung. Sco lur marteri ha fatg endamen il marteri che Jesus Cristus haveva pitiu, aschia han era els sco Cristus urau per lur crucificaders e recumandau lur olmas a Diu. Ina vusch giu da tschiel cloma ussa ils confessurs da Cristus tier la cruna dalla beada gloria. Lur corps han ils aunghels priu giud las cruschs e satrau sil medem cuolm Ararat. Suenter lur marteri ein semegliontas miraclas davantadas sco quellas suenter la mort da Jesus. In ferm tiaratriembel ha fatg zaccuder igl entir cuolm Ararat. La crappa ei sedefendida ed il sulegl sestgirentaus. Pia claras enzennas che la mort da sogn Acazi cun ses 10.000 cumpogns seigi stada gloriusa.